Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni Pagayam Leroy iti probinsia ti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Idi agtawenak iti 35, nalipatakon ti mangasawa gapu ta addan edadko. Ngem mangnamnamaak latta a mabirokak ti ka-forever-ko nupay inaklonkon a malakayanak a baro. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Leroy ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Manong Leroy, nayunam man daytoy pang-tuition-ko. Kurangto inted ni Nanang. Ay, pangalaak nga iti kuartak. Ammom met, 2 a tawenen a nangrikep ti pagtrabtrabahuak idi a bar. Kurang pay iti 1,000 toy pagbayadko idiay eskuelaan. Bay-am. Siakon ti mapan mangibaga ken ni Manang. Mapanak ita met laeng. Agbayadakon inton bigat, Manong. Wen, ket inton makasubliak, addanton pagbayadmo. Mano aya ti kurang diay pagtuition ni Junior? 1,500 kano. 1,500? Sige, adda 1,500-ko ditoy. Ipabulodmon a kenkuana. Siakon ti mangbayad no adda trabahok. Ha? Apay, aglukaten diay bar a pagtrabtrabahuam? Bareng a. Awan pay met awagda kaniak. Ket kasano ngarud a makabayadka ngay? Bayadakto. Kua, umayka laengen agluto inton birthday diay kaanakam. Asino a kaanakak? Ni Joyce, diay buridekko. Ay, ket wen a. Umayak agluto. Ta isu laengen ti pannakabayadko. Adunto ti umay a bisita. Kabaelam ti agluto iti adu? Ania ket ni Manangen aya? Siak ti cook idi idiay bar. Ay, kunak man no waiter-ka laeng idiay. Siak pay idi ti cook. Isu nga ammok ti agluto kadagiti espesial a putahe. O sige, pannakatangdanmonto ngaruden daytoy itedko kenka a 1,500. Oh, 1,500 dayta. Saysayaaten ti pannageskuelam. 1,000 laeng ti dawdawatek, Manong. Ninayonakon a tapno adda allowance-mo. Agyamanak, Manong Leroy. Nagsingpetka talaga a manongko. Ipakitamto ti test paper-mo kaniak. Ta diak kayat ti pasang-awa. Wen, Manong, nangatonto ti ipakitak kenka a grades-ko. Ay na, naibus diay sagana. Kurang pay. Naimas kano ti panaglutom, Leroy. Kunakto met ngamin kenka, Manang. Chef daytoy kasarsaritam. Inton anniversary-mi ken ni manongmo, sikanto manen ti agluto. Ay, ket wen a. Ay, talaga a nalaingka nga agluto, adingko. Ay, ket wen a, Manang. Ne. Umaw-awag ti boss-mi, Manang. Addan sagid ti good news, a. Mabiit laeng, a, Manang. Sungbatak. Sige. Hello, sir. Hello, Leroy. Kumustakan? Mayat met, sir. Addaak ita ditoy ayan ni manangko. Adda kadin trabahom ita? Awan pay ngarud, sir. Ur-urayek a manglukat ti barmo. Planok ngarud nga agpa-Manilaak, ta idiayak nga agtrabaho. Saankan a mapan idiay. Isu nga immawagak, ta ibagak kenka a manglukat manen ti bar. Pudno, sir? Mangalaak koma iti kabarbaro nga staff-ko. Ngem sika ti kayatko, ta kabisadom amin. Ammomon ti ar-aramidem, uray saankon nga ibaga. Agyamanak, sir. Umaykanto inton bigat, a, ta agsaritata. Wen, sir. Umayak. Wow! Insuotmo manen dayta nakasilsileng a sapatosmon, Manong. Ken, ayos ta pormam a. Kasla mapanka agtrabaho idiay bar a. Ket wen met ngamin, mapanak agtrabahon. Ha? Manglukat manen ti bar? Wen, inawagannak ni sir. Manglukatkami manen, kalpasan ti 2 tawen a panagrikepna gapu iti COVID. Wow! Adda manen mangted iti allowance-kon. Agtalnaka man. Diak pay la nakarugrugi iti trabahok. Dawdawatannakon. Bagaymo dayta suotmo, Manong. Nagpormaka dita. Bagayko kadi? Makaasawaka met siguron, Manong. Lakayakon. Awanen ti mangayat kaniak. Imposible nga awan. Iti dayta a kinatarakim. Maragsakanak manen a makakita kenka ditoy bar, Leroy. Uray siak, sir. Maragsakanak nga agsubli. Kitaem, impapintorko daytoy uneg tapno kasla baro. Ken ninayonak pay dagiti lamisaan. Wen ngarud, sir. Madlawko ket limmawa. Ania ti kayatmo a duty? Mabalinak met iti graveyard shift, sir. No dayta ti kayatmo, sika ti matungpal. Thank you, sir, ah. Ta innalanak manen. Siempre, kasapulak ti nagaget a kas kenka, Leroy. Adda metten trabahom. Kasanon ngay diay anniversary-mi ken ni manongmo? Ket ag-anniversary-kayo latta, a. Awan ti agluto. Ammom met a sika laeng ti namnamaek nga agluto, Leroy. Mabalin met nga agpakadaak ken ni sir. Ay, siguradoka, a. Adun dagiti naimbitarak a bisita. Saan a mabalin a mai-postpone ti anniversary-mi. Saan a mai-postpone, manang. Siguraduek dayta kenka. Mangnamnamaak kenka, Leroy. Rabiin a, mapanka agtrabaho, Manong? Wen, night shift-ak ita. Ah, isu met gayam a nakasukatka. Ket, naka-review-kan? Nalpasen a. Maturogkan. Saankan a maki-chat-chat pay. Ha? Dakes kadi ti maki-chat iti balasang, Manong? Siakto pay, awan pay asawana. Sikanto la ketdin ti maki-girlfriend. Diak kayat ti maitulad kenka a lakay a baro, Manong. Nagkuna kenka a lakayak a baro? Ket lakayka metten a baro. Mano ti tawenmon? 35-mon. Makabirokakto latta. Ay na, kunak la ketdi no saan a maibus dagiti customer-tayo, sir. Ay, wen ngarud. Makainanatayo metten. Agtugawka pay a, itay pay ngamin nga agse-serve-ka. Nagadu a customer ti inservam. Kuan man, agtugawak man pay. Wen gayam. Asino daydiay nakatugaw idiay igid? Ay, customer-tayo dayta, sir. Nabartek. Ania? Adda kadi kaduana? Awan ngarud, sir. Maymaysana nga immay ditoy. Nag-order a nag-order iti arak. Ita, nabarteken. Ay, nakadumogen idiay lamisaan. Ket mangrikeptayon. Inka kasarita na, sir? Ay, wen, innak kasarita. Sika pay laeng ti makaammo ditoy counter. Wen, sir. Ma'am, ma'am, agriingka koman. Mangrikepkami ngaminen. Sika laeng ti nabati a customer-mi. Mangrikepkayon? Nagsapa metten. Ag-orderak koma pay iti arak. Kayatko pay ti uminum. Pasensian, ma'am. Ngem talaga a mangrikepkamin. Agparbangon ngaminen. Kasta kadi. Nabartekak metten. Kasanoak a makapag-drive? Awan kadi ti kaduam, ma'am? Awan. Agmaymaysaak nga immay. Nakaparking ti kotsek dita ruar. Oh. Adtoy ti tulbek. Ay, kasano ngatan daytoy? Mabiit laeng, ma'am. Awagak ti boss-mi. Iturogko man pay bassit. Nabartekak a talaga. Hello, sir. Adda kadi problema dita bar? Adda ngamin babai a customer ditoy, sir. Nabarbartek. Ket saanna a kabaelan ti agawid. Adda luganna, ngem amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana no agawid nga agmaymaysa. Ammom ti ag-drive, saan kadi? Wen, sir. Itulodmon. Damagem no sadino ti address-na ta itulodmon. Adda pay met siguro pagluganam a jeep nga agsubli. Wen, sir. Sige, sir. Bye. Adtoy ti kompleto nga address-na, sir. Ditoy ti pangitulodam kenkuana. Asideg met la gayam ditoy ti balayda. Mitch kano ti naganna. Mitch? Imbagana kenka? Wen, sir. Itay dinamagko ti address-na. Sige. Itulodko pay laeng. Sikan ti agbantay ditoy. Ket apaman a makasubliak, mangrikeptayon. Wen, sir. Nagsingpetka metten a nangitulod kaniak? Naibagam kadin ti naganmo kaniak, ha? Siak ni Leroy, ma'am. Leroy. Siak met ni Mitch. Apay nga agin-inumka nga agmaymaysa, ma'am? Kayatmo a maammuan? Saanen, ma-stress-ka laeng. Saan a rumbeng a mapanka agin-inum nga agmaymaysaka. Delikado para kenka. Asino ngarud ti ayabak, ha? Diay asawak nga awan serbina? Babaero? No kasta, agbarbartekka gapu laeng ken ni lakaymo? Ti awan bain, nagadu gayam a babaina. Ne, agsangitka metten, ma'am. Oh, adtoy, panyo. Ammom, imbatina kaniak dagiti tallo nga annakmi. Ti awanan bain a babaero. Ma'am, dandanitan makasangpet idiay balayyo. Sika? Baroka kadi pay, ha? Ha? Nagnerbioskan sa metten iti saludsadko kenka, ha? Leroy? Manong Leroy, agriingka. Adda bisitam. Asino? Ni Manang, kayatnaka kano a kasarita. Sige, ibagam ta umayakon. Agap-apura, sumrek kanon iti trabahona. Leroy! Dimmagasak laeng. Ur-urayennak ni manongmo idiay lugan. O, ania ngay? Inton umay a Sabadon diay anniversary-mi ken ni manongmo. Ay, wen ania. Namnamaendaka nga umay agluto. Wen, agpakadaak ken ni boss. Umayka nga umay, a. Di, kaririingmon sa met. Ay, wen a. Night shift-ak ngamin ita. Kasta aya. Sige, ituloymo ngaruden ti maturog, ta mapanak metten. Nasayaat a simmangpetkan, sir. Adda agur-uray kenka. Asino dayta nga agur-uray kaniak? Malagipmo kadi ni Mitch? Mitch? Diay ngay babai nga intulodmo idiay balayda. Wen. Apay, adda ditoy? Nabartek kadi manen? Saan met. Adda idiay, o. Itaynaka pay nga ur-urayen. Napintas gayam no saan a nabartek. Madlaw a nabaknang a babai. Ala, ta innak kasarita. Hi, siak ni Mitch. Siak met ni Leroy. No malagipnak pay. Apay ketdin a saanka a malagip? Sika ti nangisalakan kaniak. Saanka met nga insalakan. Panunotem laengen no nadisgrasiaak iti daydi a rabii. O di awanak koma itan, kasano dagiti annakko? Ay, wen ania. Ngem, pasensiakan a. Naka-duty-ak ita. Ano kayatmo? Umatenderka iti wedding anniversary da manangko inton Sabado. O, sige. Sadino dayta? Ibagam ta umayak. Leroy, asino diay babai a kaduam nga aglutluto idiay kusina? Ita laeng a makitak daydiay a. Ni Mitch daydiay, gayyemko. Nalaing kadi met nga agluto? Nagtrabaho gayam kas chef iti kadakkelan a restaurant idiay Manila idi. Aya? Napintas. Gayyemmo kadi laeng a talaga? Wen, gayyemko. Amangan no iseksekretom laeng kadakami, Leroy. Ania koma ti isekretok? A girlfriend-mo gayamen dayta a babai. Naragsakak ita nga aldaw. Ammom no apay? Ta apay? Kabaelak pay met gayam ti agluto. Kunak no nalipatakon ti agluto. Simmardengkan a nagtrabaho idi nakiasawaka. Wen. Gapu ta nagbalinak a full-time housewife. Ngem kabayatan gayam a ni lakayko ket agtrabtrabaho para kadakami, nadumaduma met gayam dagiti babbaina. Dayta ti diakto pulos aramiden no siak ti mangasawa. Agbalinakto a nasingpet ken loyal nga asawa. Awan kadi pay asawam? Baroak pay. No kasta, single ka pay agingga ita. Narigat ngamin ti agbirok iti babai nga ayaten iti apanawen. Ket siak, dinak kadi kayat, Leroy? Kunak no angaw laeng ni Mitch daydiay, Mr. Lonely. Panagkunak ket isun ti nangarem kaniak, ket natiliwna toy naatap a pusok. Dinak sinardengan, agingga a dinak napagwen. Nagkasarkami, ta saanda met gayam a nagkasar iti sigud a kadendennana. Daytoy man ti kapadasak toy pagayammo, Leroy. Agyamanak pagayam Leroy iti daytoy a pakasaritaam. Adu a talaga dagiti saantayo a namnamaen a pasamak iti biagtayo. Ket sapay la koma ta saluadanyo ti relasionyo tapno mas tumibker pay. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam Leroy iti probinsia ti Isabela. Tampok ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.